Abana 1E mode. Houlimna phat, Sir SL Kamhau, MPS, AC 5 IRB. Tutua hi ama hi, eiho ASC pau hi. Amasa teni chule, Sir teni chu hile, Sir Amam toh Sir Lalminlin chu hile, amani chu hile. Former hin tua hi, present ahi. Masapen in, tabang phat pha phat hoi pe uva Pathen thangvah in lang. Amen. Banin, tuni in kalsong, Sir CO teni man chunga, jana le Sir in. Amen. Department OC pa hin, ting le, 5 IRB a, Sepai chengse, boss chunga, ngailutna salam kan pe e. Kei chun tuni go chu le, i jong iti jong kibol ham tia kana lungdong kei le, Pathen in lungset jal in, Pathen lungset jal in, i hung kihodoh in, weather jong anom thei in, sa jong sa lou, go jong ju lou. Tia chu, weather nom tah khat. Tia kin min bol thei in, ting le, chi program hin bong jouse le, chung thu, chung che uva kipa thu kan sei kit e. 5 IRB a hi, ka kisei le, freshers meet man uva le, kei sese a, a pen hi le, mai tha pen na, le chu. Kei, nikum December a ko 5 IRB a kan run gal chu, tek tek a ko chu. Ni het lou phat a lai chu het lou ding. 5 IRB battalion na hoilai ham jong helou, ipi jong helou. Hoilai a salary kido tham jong helou, tia chu kihol le le a. CO pa hi in ting le, office staff ho jong chu, bulti la chu ga phana le kiphalam se su jing ji. Ahivang chu imacha helou, le le a ka houpi pi le tua ho. I ngam sung uvin. Mo, ko, lungthim sel a i kihoupi ji. Anom thei jeng in, jong le, sei bang uva chu, lai a hi, galjam chu sei ti di hi jeng in. Lungneo nau jong tampi um di in, ting le, sipai pan nau jong. Sipai, eiho, sipai, i organization chunga jong confident kinei lou, diuva ho, kium ahi na. Jong le, tua hi lai a hi mu tan, masa a chesa ho chu, chesa te jong tua hi, uniform ho, uniform hon ting le, uniform respect ji jong tam khat, respect bol diu ting le, ei chu, Pathen in eipeh u service u, i bukong u khat tabang hi na. Hia chu respect i bol diu, ting le, eiho le eiho jong kingailut diu, kijahto diu hi. CO teni hi, ting le, khat le khat i kijahto lou le, tua hi bei jo ding ja diu jong pon, koima ding ja diu jong pon, kijahto na. Kilim sem teu ting le bou chu min eija, hia chu, hia hi kingailutna vetsah jing diu, ting le, mi ga sei sei thei, mi khat thei. Tua kipun khom bang jong mi dang ho, battalion dang ho ga ve le, itam khat a gel mai thei jong le. Hiche phalam a kibol hi ti chu hetsah jing diu. Ti jouse bol jouse, Pathen loupina bol hi ti hetsah jing diu. Tia kan ti pi ning hi. Ting le, ka sei be nom na chu, tuni get together kibol ta, ajong 5 IRB sepai kitho tho a, a contribution jong bol in jong iti hi be uvin tia chu. 5 IRB a jong nei gel lou jong. Ai, ka sei jong chu nom thei jong le. Tuni hong ngal dia chu. Tham, tham contribution tham khat ga bol in kati. Hiche, guest a kong man hi pon, 5 IRB member khat in jal a. Tham, tham, hi. Ka to to la to ham khat bol se mai. Ka na to ma san na wa pha he. Yo na to wa po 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 ha diu he. Yo ti jong le. Sports hoi khang na gon jong le. Kei achaina jong ka jao lou mu lou mai thei e. Nei nei thim le chu, sir teni chu themchet. Chu, ga chom thei lou na chu ong jep mai thei, mani chong jao nan tin jong le. Kei chu langa SP pa hon ei go thil bol di tam thei. Ya chu nei thim diu. Ya ting le thai do pai mai thei. Na. Phat chomkhat ga kiman khom sung uva, tia, Thilpeh ho nei ga tu to, nei ga in se, kipa um behseh jeng in. Chungchang kipa thu kan sei kit in, Pathen in nei umpi ding ta hen lang, sei khel sei ba um le, Pathen min in ngaidam u te.